Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birazdan bir yarım saat sonra bölge parkına gideceğiz diyebilirim. Ve orada slime yapacağız. Yanıma neler aldığımı göstereceğim. Hemen başlayalım. Bu şekilde böyle büyük bir kap. Bu da zaten slime'ı içine koymak için bitince. Daha sonra bir tane daha kap. 2 tane var orada. Bir tıraş köpüğü, daha yeni alınmış, hiç kullanılmamış bir tıraş köpüğü aldık arkadaşlar. Bir tane daha kap. Burada ne iş var bunun? Ve bu da içecek işte. Benim. Bir borakslı su. Değil o. Boş. Normal boş. Bunun içine borakslı su yapacağız. Evet. Evet. Sonra böyle 3 tane tutkallar bulunmakta. Böyle renkleri harika gözüküyor. Bunlar çok güzel bir kıvamlı slime yapılıyor. Evet arkadaşlar. Tanesi 2 TL. İstanbul'da yaşayanlar bunu bulabilir. Sonra bir boraks. Ve burada da Mona Lisa'nın tutkalları var. Burada da Mona Lisa'nın tutkalları bulunmakta. Lacivert'te. Lacivert, altın sarısı ve pembe renkleri var. Ve İki tane de iki kap tane de var. kabımız var. Böyle Kırmızıyı ben kırmızı. kullanacağım. Kırmızıyı Rabia kullanacak. Şeffafı da ben kullanacağım. Arkadaşlar biz bunları düzeltip gelelim. Evet arkadaşlar bunları düzenledik ve geldik. Bu şekilde. Böyle umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın şuradan. Ve like butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.